Udi puang tomatuang kusuluk masolanasang na pasitamo miki to tumampata lante atu melo atu dini pada untanding talinga kadan na puang matua unanong kadan na puang matua narondong ki puang matua selako te atu totemo te selako minggu mak katampakan na lante tahun 2020 misa Buddha kaparanuan tu ta perasai lante katuanta Buddha duka tu dena kamasusan apa tontong ki nakamase puang matuan apa matoto lingkan inde katuanta yamo parandangan matoto ta lan umpentengkan tu dena katuanta inde mo komi to matuang kusiulu solanasang lamperangiki lon nanung ki kadanna mai komi tamas sambayang Kures sumanga na opuang totumampaki lan kadatuan suruga nang mamase sia kaboro komilako kaleki masolanasang mianta mana pakantang tore mirondong kan lan ulingkan ninde katuan ki lan mak rupa-rupa sulapa katuan ki selako teatu totemo minggu mak katampakan na lan tahun 2020 misa miantakan masolanasang ipudi ki pakalabi komi opuang matua ulingkanin de katuang ki kamu laki poparannu losong katonganan mi laki poparandangan lan katuan ki laum pirangikan kadami kamasekan opuang matua patokan pagarikan mima kada-kada lan sangana puang ki pongisu puang pelak bakasalanki. Amin. Kada na puang matua tula tabasa yamatulan may bunga na Korintus pasala tallu angka 10 selako 10 Susin de kada na puang matua si tinayan na tu pak kamasian na sorongan na puang matua butung topande manakka mangkamo kuoton tu parandangan anna to senga umbangun banua daw apa pantan lana pengkilalai umban aku bangun di daw pelan na ta iya misa taum belai unoton parandangan senga na iya tu inang tioton namo iya matu Yesus Kristus ya kenapa bangunan nih tahu banua bulan daw tu parandangan batu salaka batu parimata ballo batu kayu batu riurangke batu dalame pantan lapayan tu panggaraganna belanna allo iya to tula umpapayan nih tu aganna belanna apa di pasombuan nih pantan la disudi api tu panggaraganna batu ma patumbay aganna ya keden ni panggaraganna misa tau tontong tu nabangun na daw tu parandangan manasa nakabutui tu buah karatasan na undinna ya keden ni misa tau nakande api panggaraganna manasa rugi ia tu kalena lama kariman apa butung to unnolai to api taera kamisan ni kumaya tu kalemi banon na puang matua siya tu penan na puang matua torolan kalemi ia keden misa tau sanggang banon na puang matua tau iya to lana sanggang puang matua apa iya tu banon na puang matua maindan iya matu kamu amin karena puang matua di komitanan nungi na kadalatanan nung iya matu nakua parandangan matoto dasar yang kuat solid foundation suluk tomatuangku masolanasang ia tu banua di pabendan do parandangan matoto manasa lama toto bendanna
Moi anna seuran kamban, nasaba tuai, sia angin bara mak pamumbuk, anna tu bai, patai anna laropok. Lan Matius pitu angka 20 apa, selaku 25 di pesabian. Ia moton nasi di sipatu di pemarangan melo tuinan, la dinai mak bangun sia dipasakka melo. Tu parea lah dipakai mak bangun, ondongan na tu parandangan lah dinai pabendan banua. Parandangan matoto ia metu kadan na puang matua tu mangka modioton tempon ti pamulanna, ia metu Yesus Kristus. Yesus Kristus ia mau digente bisara tu mentolino mo sia tongkon tau matamo ta sisolan. Napesabian Yohanes pasala misa angka 10 apa. Ia tu to mak bangun parandangan kadan na puang ia mau dipasang tinti tokina. Lan Matius pasala pitu angka 20 apa nakua. Ia mau to minda turangi te mintu kadang kuna turui. Ia mau dipasusi misa tokina. Tumpa bendan banuan na do batu lapa. Ulen dui tekadan na puang di basa. Anda dipakilala ki kuma pantan ki umpe marangai. Umbara dikua umak bangun siam umbara susi tu parandangan na. Lan angka 12 di pokada. Ia ke na pebangun di tahu banua bulan dau tu parandangan, batu salaka, batu parimata ballo, batu kayu, batu riurangke, batu dalame, lapantan, payan tu panggaraganna. Na tomatuangku siulu sama solanasang. Yesus Kristus ia mau parandangan katuan tah. Andai itu katuan tah ia mau dipasang tinti misa bangunan banua ondong pikumuan apa banua miki puang matua. Siana toroi pena masalo lanang kasangpulan nan Malaysia. Ia mau tetu tontong lah dikanapai kumuan na den tontong bantang bendan dau parandangan matoto. Ia mau tu Yesus Kristus. Lah dipakai tu kaletam pakalabi puang matua. Bunga na Korintus pasal 6 angka 20 bagian B. Ulendui penggauran melo. Sia makaritu tumpogau pak porianda puang matua. Amin kadanda. Kure semangat langan to tumampata kadanda mangkamo napa perangian panandong masolanasang ia tontong lampa matoto ki. Lampe kayoy sayanan manapai lan katuan tah. Inde komita mak kure sumanga, inde komita mas sambayang. Kure sumanga na opuang totumampaki lan suruga. Kadam mimang kakirangi, kadam mimang kakinanong. Pamatoto kan, tuo situru kadami. Kamu mau parandangan matotoki, katuangki. La di bangunan dau parandangan matoto. Tang tibendon tang la sabu tang la sanggang. Namui umba susi uran kamban angin mak pambumbuk. Tang la tibendon kan tang la sanggang kan. Pamatoto makan opuang matua. Imatoto lingkan inde katuan bantang mak patongan mati kalemi. Masambayangkan pasambayan tidur nakatuang kilante sang minggu. Mulai tidur nakatuan lante minggu mak katampakan na lante tahun 2020 misa. Empasakka kaleki untayan di tahun baru. Rondongkan masolanasang ki tontong parea matangkin kanandai kaleki. Kamu larinding pala ungkulam butarunokan. O ambe
mamaselan suruga kipas sambayangan tumintu kombongan mi. Lantanan dapo nalami pasake, lan rupa-rupa pengkarangan siasara tu naposara, landa karan kande, lami pamatoto mengkarang, pengkarangan nalami pamasake, nama adin laki peburatang mati, tidiona selena angki timangi kure semangat. Kipas sambayangan duka, tuto kasiasi tobongko, pasiganaran itu dia nakaparaluan katuan nah. Ima adin duka, umpati gega akan mendadi saruran rongkok, namiraka landuka kan kekurangan. O ambe masukkan lan suruga mas sambayangkan pas sambayangan itu dia namintu tommi, tulana agan kamasusan, belanna kamatian. Pakatanay pamatoto i opuang lan kapatonganan. Susiduka tu dia na taumi tulan na agan kamalaman batangkale tontong laparan no matoto lan kapatongan bantang umpo parandu komi. Tomatuang ki Indo Ester dudung. Tomatuang ki Indo Peter Tenna, Indo Yudit Sagena, Sulu Nopiani Batuanak, Nopiani Matu. Pe suamito mi polentek maringan, Pandita Kristoporus sampai toding. Ambe Peter Ronda, ambe Yakobus Pagiling, Indo Martin Balle, ambe Daniel Lupang, M. Yusuf Siranga, Indo Yohana Bura, Indo Hermin Bongga, Indo Adolfina Tilang, ambe M. Pasalongan, anak Ki Felicia Labi, Sulu Naftali Minna, Indo Mathilda Timisela, Indo Margareta Sarra, ambe Yohanes Elboko, ambe Eli Roy Kapo, Indo Ludia Pariallo, Indo Ludia Kandola, ambe Karel Paranoan, ambe Yusuf Rante, ambe Profesor TR Andi Lolo, Indo Simon Tando, Indo Giring Kalak Suso, Indo Yohanes Pasolang, ambe Niko Duma, Indo Bondang Lande, ambe Dokter Dalas sampai Payung Baso, ambe anakki Batu Sulu, anakki Batu Sulu Stepanus Baturante, Indo Matius Ruru, Indo Diaken Cehadengen, Indo Dorce Tumembo, Indo Esther Senudin, ambe Julius Dengan, Indo Margareta Kobong, ambe Karel Paranuan, Indo Omaketi, Sulu Liliani, ambe Sulu Liliani, Indo Margareta Kobong, ambe Batu nenek na Ramah, ambe Daniel Rombe, ambe Markus Salambah, Indo Juliana Paluan, ambe Oni Eslak Burlawal, ambe Yusuf Rante. Pamaleke opuang pamatoto i paparanui, tontong lami paparannu, nama toto mak patongan lumati kalemi. Sorongan katuang kirondong rindi palang kulambu tarono kan pasikambelakan, jom rupa sanda kadake, pasiriakan kamarampasan mi. Yamote pasambayangki opuang, pamasekan pagari kan, lan sangana puang ki pongisu, puang pelak kasalanki. Amin. Ramporan dana motu diona kadana puang matuas ya. Mangkami ki imas sambayang deno pa nakalo penan na puang matua tu pangandota. Halama lako kita solanasang puang pasake ki ada moto kurre sumangat.